أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Paganay ron na aya katitotito niyan na giyangkaya kiyapakatotoona tano imanto na ta'ziyah ini. Pantag sa kiyandod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a bangnsa tano. Ka so nga, kompleto a ngaran iyan? Haji Nur. Haji Nur. Antaa so apiya niyo dn, Sultan Kamari? Giyangkoto a pagari tano na wata angkoto a loks tano a si Sultan sa Kamali. Datar akn dn o pkhailay igira pgaot sii sa walay. Sabap roo na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a si Haji Nur, Sultan sa Kamali, na giyangkoto a kobor iyan na mabaloy a rawda min riyadil jannah. Kagiya miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya bo a bontal o kobor na imma rawda min riyadil jannah aw kufra min kifratin nar. Miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya bo a bontal o kobor na pmbaloy a rawda min riyadil jannah, maana kalamalama ko sorga, na odi na aya pmbaloyan iyan na landng sii ko naraka o Allah subhanahu wa ta'ala. So aya pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkaya si Haji Nur, na giyangkoto a kobor iyan na miyabaloy a rawda min riyadil jannah. Allahumma amin. Igira pmangni tano na pdn tano ron so manga pamilya tano a mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Palapalaya dn aya imbaloyan o manga kobor iran na rawda min riyadil jannah. Sktano mambo a da pn makatalingoma sangkoto a kobor na di tano di pamangnin ko Allah subhanahu wa ta'ala a makatmotmo tano ron, pamana makapamagilaya tano ko rawda min riyadil jannah. Giyangkaya kiyatimotimo tano sii sa giyangkaya ingd a Barangay Dato Ismail, na datar ayo taginpn. Da mitanod, na aya kapoonang ran sii na miyakalabi dn sa 10 ragon, ari Grand Imam. 2007 katatagoan rkano sii na imanto na katiya 2020. Aya katitotito niyan, manga bangnsa ko, na sadn sa managontaman sa giyangkaya katatago iyan sa giyangkaya doniya na aya miyakalala a limo on o Allah subhanahu wa ta'ala na so kapatay. Ka piyagayonayonan tano a aya ipmbtowan tano sa gira datar aya darpa na aya pilimolimodan tano na sabap sa mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala si Haji Nur. Na antaa ini kalimo o Allah, ba ini ibarat na marata a mapmanotol. Giyoto, insha Allahu ta'ala, na sadn sa kabaya iyan a makadaya. Na aya dn a pnagontamanan iyan sa giyangkaya lamba a kapagintaw niyan sa giyangkaya doniya na aya kandod iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala na sii ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a muqaddimah ko a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala na, hay miyamaratiyaya, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muqaddimah oto. Apiya igira pmbatiya tano sa apiya antonaa khutbah na mababaloy oto a muqaddimah ka kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na aya dn a kabaya iyan na di tano mada sa giyangkaya doniya o di tano matolo habos a Muslim. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sii anan sangkoto a ika-12 sa Surah Al-Imran. Hay miyamaratiyaya, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na kalkn ako niyo sa titho a kalk. Pamana, so mu'min na maalkn. Ogaid na adn a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala a ikalk tano skaniyan sa titho a kalk. Titho a kalk. Initondog iyan on man a, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Na pangalin iyo, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba bn makatalingoma so kapatay. Makatalingoma so kapatay. O di na mabalak ka o kapatay. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Na di ka mababaloy a tolo habos a Muslim. Kataya si Grand Imam, ago giyangkaya manga ulama a pd, na tanto a mablang a kapagosay on o manga ulama a giyangkaya kakhabaloy ta a tolo habos a Muslim. Ka aya katitotito niyan na milabaw tano ron imanto a sii minipantag sa giyangkaya fitnatuz zaman. Aya kaadnan rktano imanto a society na fitna. Tanto a mapifitna a giyangkaya katatagoan rktano a masa na biktima tano a giyangkaya environment. Opama na biktima tano o bi'a. Ka di a miyaalin tano. Miyapagalin so kapaginetaw tano na minitogalin tano ko bago a bi'ah, na aya dn a kadaklan na sii minitalo kon ko bago a bi'ah. Tero na bi'ah na giyangkoto a dadabiyatan, kapapagingd. Antonaa ini ba? Na miyabiktima tano a giyangkai a environment. Ino pnggiraw so Allah subhanahu wa ta'ala, kalkn ako niyo sa tito a kalk. So manga idad on a giyangkaya maporo a imam sa giyangkaya ingd tano. Na katanodan iyo dn ini a so katatago tano sa ingd a da pn mabinasa angkoto a bi'ah, na da dn katanodan tano a ba kiya-offer a na pantag bo sa kapmbowata iyan. Kaya ba adn a kiilay ron sa manging, kiilay sa malngan, kiilay sa dilawsan, a karatola, a kataya so miyaka-graduate sa OB-GYN sa United States of America, na kaabriyan iyan so karoma ngka. Da. Samanoto na mititgl tano so bi'ah o katatagoan rktano a masa, odi na society, ko kapagingd. Igira kowan na miyabalak tano a giyangkoto a si Iba iya Dariday, panggaway ami oto sii sa pito ka loks a Rikadiamin. Na bai, anda ka inisong, na tig iyan a song ako ki bapa ka ka phatokon so inikaogat angkoto a ibabo ka. Phatok. Na giyangkaya manga OB-GYN imanto, na anda dn i kailay iran on sa ultrasound na phatok. Giyangkoto a olo a wata na kna ba matatampar sa ototan. Na miyakaplalis angkoto a secretary angkoto a OB-GYN sa tig iyan a, "Ma'am, pwede na tayo mag-cesarean." Kabaliktad. Na di tano oto katawan, na giyoto i ahwal o wata sii ko tiyan a kagiya kasasltan sa giyangkoto a ingd iyan a datar o bola na igira kapipita na khapakay a phapato, khagabi na salakaw manggolawla niyan, ka di a pkhapatopato man oto sii ko tiyan o ina. Anda i aya katalabo a ultrasound na mapapato angkoto a wata, na tig a giyangkoto a OB-GYN, sigurado na so 60,000. Giyoto i kaptharo akn sa biktima tano o environment. So kiyatago tano sangkaya City of Dasmariñas, a adn a medical center, na kagiya giyoto i katawan tano, basta a phapato na aya solusyon iyan na cesarean, kaoperaan. Sii ko katatago tano sii sangkoto a ingd tano, na aya khasongan tano na si Iba iya Dariday. Ka di giyoto i masa a kapapantagan. Na so manga di paroman angkoto a ina tano na ba, antonaa i miyasowa? Na tig iyan a da, kagiya bo a kiyasasalam ako ron a pito a salam na miphatong bo piyapiya. Subhanallah. Giyoto i ptharoon akn. Tanto a mamimilig roo a giyangkaya masa tano ka sii tano matatago sangkaya fitnatuz zaman a aya dn a miyaalin na so kapaginetaw tano. Skami a manga ulama, na di kami rkano di makipagagaw. Igira datar aya a adn a kalilimod a kiyatanodan kami na imbitan tano siyang ito, a miyatida tano man. Na ba ina kaalin ko pagosayn akn ka giya bo i minitoron a pangitaban sa doniya a da a new edition iyan. So manga pd a kitab sa doniya na anda dn i kasapolo ragon iyan na minibago angkoto a second edition. Na maka-30 ragon na mimbaloy man a new edition. So Qur'an na so dn so kinitoron on isa ko miyaka-1400 ragon imanto, ka kataya imanto a hijrah tano na 1442 imanto. Samana na miyaka-1400 ragon dn a giyangkaya Qur'an a kinitoron on, na apiya so satiman a batang i miyaalin on, nago apiya so satiman a batang i miniyoman on. Wa inna lahu lahafidhun. Sabap sa kapitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna lahu lahafidhun. Skami dn, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, i palihara ko Qur'an. a di dn kabinasaan. Sii ko kiyagobata o Babylon Empire sii sa Palestine. A tiyotong iran mambo Palestine. Datar angkanan a miyasowa tano sa Marawi a. Tiyotong iran mambo, da miyalamba, pamana, aya kapapantagan oto a nabi, na so Nabiyullah Uzair alayhis salam. Na kagiya di pagamasamasen o Uzair alayhis salam a Palestine, na tig iyan a imposible aya, oway ini kaompiya. Oto. Na so Allah subhanahu wa ta'ala na ipkherangit iyan man o ba sangka atay o siyogo iyan ko kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ino pn oto miyabinasa a giyangkoto a ingd ka iniyogo o Allah subhanahu wa ta'ala na so kakompiya ron na siyotop man mambo sa tangan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka o ska i pmimikiran on. Datar angka kapamikiran tano antonaa i kakompiya sa Marawi, a na di tano anan kena pamikiran. Khapakay a mababa sa gawii na mabobolan dn a mata tano na di tano dn katawan i antonaa i okit a kakompiya ron. Sabap sa kagiya mahdud, opama na limitado so katawi tano ko kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Pimogotan o Allah subhanahu wa ta'ala so Uzair alayhis salam, ka kagiya opama na nagdoda, ha? Opama na kiyatagoan sa angan-angan a atay, aya andamanaya i kakompiya sa giyangkoto a kiyabinasa on o Babylon Empire. Manga Qur'an na tiyotong iran, ka aya na mapipikir on o Babylon Empire na para da malamba a kopiya o ibarat na Taurat, sangkoto a masa na so Taurat, na ba Qur'an. Aya bo a miyakaligtas a Taurat na so milelebeng o Uzair alayhis salam. So kiyatagoy sa angan-angan a atay o Uzair alayhis salam, siyogo o Allah subhanahu wa ta'ala so malakul maut. Tig iyan a kowai nga sa niyawa pasin. A kiyatagoan sa angan-angan a atay na kinowaan o malakul maut sa niyawa. Ha? Piyakatorog iyan so Uzair alayhis salam sa miyaka-100 ragon. Kagiya makanam, na di niyan di pamimikiran. Ay, kiyatiman, ay, kiyatorogan ako. Tig iyan a miyakasalongan da, odi na sapotol sa alongan. Tig man o Allah subhanahu wa ta'ala, ay, Uzair, miyaka-100 ragon. Ogaid a tig iyan na so tanda akn na ilay angka man angkanan a lalapatan ka a khubz, opama na paan. Di olawlan a Arab, olawlan angkaya taga Middle East, a plptan a giyangkoto a khubz. Ino ta roti, o. Na inapr o Uzair na di dn maalin a kayaw niyan. 100 years. So awidan iyan pn a panginginom na di dn maalin opama a ready to drink. Ogaid a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Unzur ila himarik." Ilay angka man angkanan a donkey, giyangkanan a himar ka. Na inilay niyan so himar a kokodaan iyan, na aya bo a lamba on na tolan. Miyaka-100 ragon. Na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ilay angka so kapakagaga ko ka pakikomplito akn angkanan a makaiga a tolan ka panagoan akn sa sapo taman sa makatindg a datar o kokodaan ka. Kon, giyoto i kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakatindg so himar iyan na mikoda on na lominiyo sa kalaan sa ingd na miyada so mabibinasa. Giyoto si pmbasa niyan na andamanaya i kakompiya sii. Na piyananotinodan iyan anda matatago so walay niyan na minikarang iyan. Na kagiya makaoma ko katatagoan ko walay niyan na miyaoma niyan so manga taw ron. Na miyakilala niyan so pgatindi ron, so khaddamat iyan, opama na so pgatindi ron a babay. Na miyaloklokes. Taman sa aya kiyaloks iyan na di dn ba kailay. Na tig iyan a, ba ko nga di katanodi. Na tig iyan a datar ka sa lagam o Uzair. Na tig iyan, oway sakn. Tig iyan a si. Miyatid man a tig iyan a miyakamagatos ragon na kiyapatay o Uzair. Tig iyan a di ka sakn. Na tig iyan a o ska na sabap ko kapakagaga ngka ka nabi ka, na bolongi ako ngka na ako makailay ka, an akn ska mailay. Na biyolongan o Uzair alayhis salam, na miyakailay so khaddamat iyan. Na miyamamasa sa giyangkoto a loks ka dn maalin so Uzair. 30 years old. Di na ba tig iyan man? So 30 years old na oman ingka sa magatos, 130, na adn a igaganat iyan a wata iyan a 18 ragon bn a idad iyan. Tig iyan a anda so wata akn? Na tig iyan a kaoto sa masjid a di mangndaw. Somiyoy siran sa masjid na kiyasasalakawan ka. Aya kiyaganat iyan ko wata iyan a 18 ragon na plasing ka man sa 100. 118 years. Ay bontal 118 years. Miyakarabo-rabo i sompa. Malo, mapepeko. Na skaniyan na 30 years. Na giya kasi anan angkoto a pngndaw na tig o loks a, antaa ka? Ina sakn a kisowa ma aka sakn so Uzair. Tig iyan a ino ska so Uzair, ina man a loks ako na ska na mangoda ka. Na tig iyan a o ska so Uzair na adn a ilang ka sa giyangkaya bato-bato ngka. Siyawaan on o Uzair na osto adn a ilang iyan. Na tig iyan a o ska so Uzair a ama akn, na katawan ka so anda ka lalbngan so Tawrat. Ka siyongowan iran so Tawrat a ilalbng iyan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i giyangkoto a kiyapakandorog iran a mbata. Na pinikiilay mambo o Allah subhanahu wa ta'ala so kapakagaga niyan. Mindawat siran na isa a pphakilay iran ko madakl a taw o kapakagaga o Allah na tig iyan a sakn so Uzair, sakn i ama iyan, na wata akn aya. Miyalokbing na sakn a mangoda ko. Giya so kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a di ran di kandakwa na so dn so Allah subhanahu wa ta'ala mambo i pgnat kiran. Kna ba aya bo man a pgnat i sa manna wa salwa na so kawm o Musa alayhis salam, ka apiya so masa o Uzair alayhis salam na miyanggolawla rkaniyan. Giyoto i kinakinanglan. Na giyangkaya kapmagosay o manga ulama iyo na ba kano ron katagoy sa angan-angan a atay. Ka nabi oto, na pimomotan o Allah subhanahu wa ta'ala ka kagiya kiyatagoan sa angan-angan a atay ko kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya miyanggolawla tano sii sa giyangkaya ingd na asar a katagoan tano sa kataayon, kapagisaisa, kapanagontaman, na khapakay a mailay tano a kasambiyan so masa tano. Aya na pd tano a kirk sangkaya ingd. Kirk sa giyangkaya darpa, so Allah subhanahu wa ta'ala. Datar angkoto a miyanggolawla sii sa Filistin ko masa o Uzair alayhis salam, nabi oto. Manood ako sa giyangkaya kalilimod tano na si aki ini a Haji Nur. Na datar na giyangkoto a maana angkoto a biyatiya akn a isa a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. A pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Sadaqallahul azim. Sii oto pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Jumu'ah. Antonaa i maana niyan? Na datar na ngaya miyanggolawla i Haji Nur a ba sii miyamisita. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya Muhammad, na tharoa ngka kiran a mataan-mataan a so kapatay a di niyo di palagoyan, palagoyan so kapatay. Fa innahu mulaqikum." Na so a tig iyan so kapatay na di kapalagoyan ka pmbalakan ka niyan. Kna ba tano niyan bo so totondoga ka pmbalakan tano niyan. Oto, di tano kapalagoyan, o. Ba tig tano a kapalagoyan tano, ka sold tano sa ospital, miyaona ron dn. Subhanallah. Aya ayat sa Qur'an na, "Fa innahu mulaqikum." Sii ko masa o Nabiullah Sulaiman alayhis salam, Na adn a sakataw sii ko kawm iyan a miyamangni ron sa, antonaa ini ba? Tabang. Oriyan o kiyapangosiyat o Nabiyullah Sulaiman, tig iyan, antonaa i pmangnin ka a tabang? Na tig iyan a, pmangni ako rka ka imanto na miyaoma so talad ami ago so malakul maut. Imanto i kapatay akn. Na ba maapas a pakipanagoyin ako ngka sangkaya a manga papasang a manga jinn ka. Ka di a, so man so Nabiyullah Sulaiman na taman sa bangkit na doniya, da dn a pkaatoron sa ba pkadatar ko kadato iyan. Ka imanto na aya taman na adn a personal jet plane o presidente. Na mati pn a iplarga niyan ka apiya jet plane. Na mati i plarga niyan ipoon sa Pilipinas taman sa Saudi Arabia. Na so manga jinn o Sulaiman alayhis salam na sapr ka mata a kathay niyan. Wit ka niyan sa sbangan, na wit ka niyan sa sdpan, na sapr ka mata na miniyoma ka niyan. Na tig iyan a da kiyaawid akn. O, sakataw a jinn a pakada nga siya kaya. Tig o jinn a, na anda ko sa pagowita, tig iyan a kiblat. Aya iran kiyapakaoma sa kiblat na miyaoma iran so pkhalot sa kobor a pd iran so malakul maut. Tig iyan a, ino ka ini miyakaoma ka sii? Na tig iyan a, piyalagoy ako man ka miyaoma so talad ami ago so malakul maut, na tig iyan a katii a pkhalot so kobor ka. Miyakaplalis man o jinn a. Sii pman sa masarik, sii pman sa sbangan. Wit ako ngka. Inowit iran on na kiyalokan so kobor. Subhanallah. Giyoto i opama na da bo sa palagoyan iyan ka aya niyan pkhabalak, giyoto i fa innahu mulaqikum. Pkhabalak tano a giyangkaya kapatay. So ikatlo niyan na makilayog sangkoto a jinn. Miyapasad so kobor na tig o malakul maut a di ka dn pagipanawi ka miyaoma di ka pakay o ba misg a giyangkai a ajal ka. La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di pkiketeng o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkaya manga ajal tano. Kinowa niyan sa niyo. Isa man a katharo iyan a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratun Nisa, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, "Aynama takunu yudrikkumul mauta walau kuntum fi burujin mushayyada." Apiya anda kano dn matatago, apiya anda kano dn, ibarat matatago, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na di kano dn na di pagambain o kapatay. Ha? "Walau kuntum fi burujin mushayyada." Apiya kano magagaw sii ko manga tombaga a manga walay, manga palasyo, manga tower. A tig o Allah subhanahu wa ta'ala na pkaoma on so kapatay ka. Panangap na lagi angkoto a ibarat na sii ko kawm o Thamud. Minipantag iran man a nabi na so Nabiyullah Salih alayhis salam. Na giya mambo angkoto a kapakapapasang iran a manga mama na di ka imanto pagibarat so manga papasang a manga architect, manga engineer. A giyangkaya manga papasang imanto a manga engineer na osto dn a miyapakaoma iran sa gabon angkaya manga tower. Ogaid na so kawm o Thamud na aya pisowan iran na so manga palaw na iran pibaloy a palasyo. Subhanallah. Ata giyangkanan a area a kawm o Thamud na giyanan di mapamisita. Iniyoman iran iman sangkaya tourist destination a giyangkanan a darpa o kawm o Thamud. Di bo piyalagoyan iran ko manga malakal maut, ka tig iran a, "Ya Salih, makasold rkami pn so malakal maut, klban ami a giyangkaya palaw, na ino pn sold?" Ay, padapat iyo, da kiran na sold so malakal maut. Ka kominowa bo dn sa palalalis a malaikat. A giyangkoto a kapasang iyan i kaplalis, na go tkaw lomalis. Na so langon a tatapok sangkoto a palasyo a palaw, na palaya dn mimbeto olo iran. Opama na giyoto a kiyatangl iran opama. Subhanallah. Odo. Aynama takunu yudrikkumul maut. Walaw kuntum fi burujin mushayyada. Apiya kano tepok sa datar angkanan a pitepokan o manga kawm o Thamud. Giyoto, alhamdulillah. Manga loks akn, manga pagari akn, na da bo sa tepokan tano sangkaya kapatay. Ay pandapat iyo ba tano bo dn a ibarat na sarpang tano. Sarpang na, na kikapatay. So Musa alayhis salam na, aya makaoma on so malakal maut na tig iyan a ino ka, tig iyan a kowan akn sa saniyan, inispang iyan. Subhanallah. Way so Musa. So Musa alayhis salam na inispang iyan so malakal. Opama tig iyan a mibobolog a di akn di kadakwat na ba ko man i kowan sa niyawa. Subhanallah. Sktano kna ba tano pagispanga so malakal maut. Ogaid na tiyagaran tano. Tiyagaran tano. Giyangkoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Apiya tano imanto na matatago tano sangkai a environment a aya dn a kadaklan, na antonaa ini ba? Kiyasaraban sangkai a environment. Ka isa ko ari ko manga masa tano ari, Grand Imam. Ba tano pkaneg sa manga Happy Father's Day. Da tano nan maneg. Sii tano bo i miyaneg sa kiyatago tano sii sa giyangkai a City of Dasmariñas. Barang-barang a, o di na happy birthday. Da tano nan manganeg sa o sii tano sii sa giyangkoto a manga, na kagiya kiyasaraban tano. Kiyasaraban tano sa giyangkai a manga olaola a kiyatapiyan rktano society. Na giyaya i karilaan iyo so manga ulama iyo ka mimbaloy mambo a talpak a giyangkai a ngari ami. Di kami di magimbolang sangkaya society. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. O ba kano mamatay, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba kano di matotolo a bo sa Muslim. Pd a ba tano man a giyangkaya kiyasarabi sangkaya society, miyakaoma sii so tag rktano a manga pipiya i basa. Aya maana pnawatan sa basa na giyangkaya lamba a bayabaw. Na isa ko na giyangkaya pat a panoroganan sa lamba a bayabaw. Na malakis na bnar so kiyapiratiman iyan a municipality na sii rktano pganad angkaya kowan, basa. Igira kowan a aya sinaloda iyo a tiwalaya. Na ipmbto ka ki misis ka na si Dangaraw. Na aya mambo ipmbto niyan ka na si di katigran. Aya kapiyapiya oto a manga kowan. Gowano si makaoma, aya minisiringan iyo na manga solimbagitig. Na aya ipmbto o misis ki mister iyan na si Papa. Aya mambo a ipmbto o giyangkoto a mister ki misis iyan na si Mami. Ana da, go niyo mambo kasigin. A madakl a miyasima akn a inimbitar ako iran. Kaya makada ako ko trak iran na, ay, di iran di sinaloda na si Mami ago si Daddy. Na tig iyan a miyasogok na Suratul Mujadala. Suratul Mujadala. A pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a di dn khapakay so tiwalaya o ba iran mitalowa angkoto a si ama ago si ina. Ka anda dn i katalowi o babay ki darodopa iyan a ama, odi na talowan a mambo darodopa si misis iyan sa ina, na miyaharam siran o ba siran prmbang. Haram. O ba, anda i katalowi man a Daddy, biraw mambo a Mami, haram o ba kano prmbang. Kasi prmbang ka ina ka. Si pkirmbang ka mambo ki ama ka. Suratul Mujadila, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bo a kiyanggolawla sii o manga bangsa tano a Mranaw na kiyasaraban o environment. Giyoto i maana giyangkoto a wala tamutunna illa wa antum muslimun. Koneksiyonan tano aya. Katawan iyo giyangkoto a mitalowa sa ama ago ina, Mami, Daddy. Na aya bo a kapakaprmbang iran paroman na makapmowasa siran sa dowa olan a diriso. Punishment. Hay, pandapat iyo, ala na margn oto. Margn. O di ka oto khagaga na makapagana kano sa 60 kataw a miskin. Na ogaid bo khapakay a mrmbang a dowa kataw. Gharama, penalty sa giyangkoto a kiyasarabi rkano a giyangkai a environment. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya kapmagosay o manga ulama iyo na di kano ron pagkatagoy sa bokal. Pndapat iyo man si Sheikh Omar, giyangkaya grand imam tano. Mireklamo kagiya, katii iyan a kataya pman a pkhotba na mawaro Omar, na si opama na si, ba niyo ba mambo pakambaloy a binabaya angkaya Omar, so Omar a miyaona na Allahu Akbar. So Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Na ipoon ko da niyan a ka-Muslim, na taman ko kiya-Muslim iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na da niyan dn ibarat na mapakiilay o ba di skaniyan na mawaraw a dato. Giya manga ulama iyo na aya bo a di iran di kapakapsong na kna ba oto gagaw sa ginawa iran ka gagaw ko madakl a taw. Gagaw ko di iran di pagimamam ka pndapat iyo a skaniyan i imam na miyakalalay a awid a akal sa giyangkaya pagimaman iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto, insha Allah, na giyangkaya kiyapakambabaratemowa tano, na da dn aya onaan iyan a targhib ka kagaygay na pgilayn tano si Haji Nora, kna ba si somoyong ki admin na ba minigitokaw na sii ako rkano nagibalik. Ka oman di mataw niyan sii na miyamisita ako rkano sii ari na. Na kagiya tagino ba sii bs mambo na so malakul maut. Fa innahu mulaqikum. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abirus sabil." Aya tig iyan a kapaginetaw a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkaya doniya na datar kano mananangga, ago datar kano somiyagad ko lalan. Maana kapriparad. Na antonaa i mona a priparadowan tano? Makambota bo aya. Na giyangkaya kasagad tano sa sakarat. Aya panothol rakn a mapiya i kiyapatay angka si Haji Nor ka di niyan di mimbabayobayok so la ilaha illallah. Aya kiyapanagontamanan tano, skano a manga bai. Na akola niyo ko manga misteryo a ba kano iran kasipati na di kano iran sdti sa ICU. Di kano iran pagowita sangkanan a medical center ka di labay mato sangkaya pandemic. Di kapakasold ka sa ospital na tig iran a COVID. Na mano oto? Ba tano na gitnodi. Pagimbitan tano ba ni si Sheikh Omar, pagogopin kami nga on tnod si Sheikh Omar. Ogaid na aya katitotito niyan na sktano a manga dato i tito a ptnod sii ko manga misis tano. Ka kagiya miyatharo dn o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man akhiru kalamihi biqawli la ilaha illallah dakhalal jannah." Maana, basta katnodan ka so misis ka, miyailay ngka a kiyatpd o niyawa niyan. Na pagiraw a la ilaha illallah. Na saksi ka. Dakhalal jannah ka, aya mitharo on na so Nabi, Habibullah, a basta aya moripori a matharo o oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na la ilaha illallah, na pakasold ko sorga. Na skano a manga bai a pamakin'g rakn imanto, na di kano di plambilambing sii ko manga misteryo. Ay, mister. Rinilaan akn ska dn. Sa giyangkaya, di nga di ka playboy. Madakl mambo a manga dato sii a manga playboy. Ogaid na di ako ngka pndarainon a o ba ko kasakit, na ba ko ngka ndarainon, na ba ko nga sii sanaan sangkanan a manga nurse. Ka madakl man a aya niyan piyakatnod ki misis iyan na so manga nurse a di o ba bosold. Skano a manga misis na giyoto i miyakalala a pangnin iyo ka minibolog bo man aya. Minibolog bo man aya a aya miyabaloy a ama o manga wata iyo na si mister iyo. Sii ba ka di pakapangambar sa pd a ama o manga wata ka giyangkaya dadangaan ka na giyaya so poonan ka. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Poon sa kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala na tiyonggo skano a manga bai ko manga goso ko manga dato. Litaskunu ilayha. Minibolog bo ka aya nga mister na aya nga imanto di ka ndidirondanan, hay mister. Rinilaan akn ska dn. Ogaid na di ako ngka pndaraynon sii ko sakarat akn. Ska i tinod rakn. Sii ba aya bo mambo a kapakatataya tano na isa ko bago a taw. Imanto sangkaya kiyaloks iyan na mailay ta misakit na ino. Di ta di pphalihiran ta. Pnagontamanan ta. Ikapphmsgi ta on sa da a malpas iyan a wakto. O di pkadag magabdas, na abdasn ta manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katitotito niyan na giyangkaya man a kapakambabala sa tapar o manga bai ago so manga dato. Na datar man ari, manga gari. Sisii rka so kasorgaan o manga bai ka, kaya miyatharo o Nabi a tig iyan a, o bo miyaparoa so manosiya na siyoman iyan so iski iyan a manosiya na pakisiyoma ko manga bai so manga dato. Antonaa oto i pilosopi roo, na kaya poon siran rka. Poon siran rka. Ogaid na di tano mambo katawan na katawan ka. A o di ngka pipiya sa adat so misis ka na pnganaraka ka. Ka inibarat siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa gosok a bkog. Di ngka ktgl a kapakatiyoli niyan ka khapotol. Na khatagonan aya, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khatagonan aya. Khatagonan aya a kapakaontol a giyangkoto a manga bai. Maana, dowa a miyaginarapa. So dato na khairul mata' fid dunya imra'atun salihah. Na aya kakhabaloy a imra'atun salihah o manga bai na polan rka. Irawan a na di kno a dato a di riya si misis na di dn pagabaya. Miyakapira ka ri makapamasa sa abaya? Na ko na pananotan o di ka miyakapira ka makapamasa sa abaya. Madakl a dato a da niyan mipamasa sa abaya si misis iyan. Madakl a dato a da niyan mipamasa sa kombong si misis iyan. Bebo pngangkat, sangkai di ndadagang a angkatan. Opama ko makapoon sa Quiapo na malilimping a, ino misis, ano man a minibago. Subhanallah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, dowa a miyaginarapa. Mapiya a darodopa, bilan tadi, opama na balakot a paro, opama na so karoma niyan. Anda oto sabap na anda dn i ka makapaginarapa so dato ago so manga bai na aya ipmbowata iran na manga moriyataw a salih. Manga moriyataw a salih. Na giyanan i miyakalala a tiyagar sa giyangkaya kakadatan sangkaya doniya. Miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha mata ibnu Adam fanqata'a amaluhu illa bi thalath. Sadaqatun jariyah, wa ilmun yuntafi'u bihi, wa waladun salihun yad'u lahu." Anda dn i kakada ka sa doniya, apiya antonaa i kadato ka, miyatpd. Pagapelayan iran. Sa assistant ka na pagapelayan iyan. So aya galebek iyan na item sa Civil Service Commission. Na ped on a mapipila so wata ka pagapelay, mawid sa imbilog. Anda ka riyan a advice for my father. Na ba nga kasompati. Sadaqatun jariyah. Ikadowa na, wa ilmun yuntafi'u bihi. Sa giyangkaya makapengendaw angkaya manga ulama iyo. Na apiya pen sa taga a na o aden a katanodan iyo saya, Na mipangendaw niyo mambo, na mibabaloy kano mambo a morit o ulama, na kiyaosbaan angkoto a ilmo. Wa waladun salihun yad'u lahu. Na o poon ka maka-produce sa darodopa a so dato na mapakataya iyan so manga bai, na so mambo so bai na katagoan sa rispito ko dato, na aya ipembawata iran na manga salihin wa salihat. Paniyatan tano aya. Insha Allah. Paniyatan tano aya. Ka an tano kaosbai so ipembawata tano. Ka madakel imanto a da ko miyakadakel kayo, ta palaya na awid a akal. Anda i kabaloy a ustad o wata ka. Na apiya pn a kangodaan na ska i awid iyan a akal. Omi, sambayang ka. Abi, sambayang ka. Oman a da pn a makatowa ka, matag bo miyakalangag sa Qur'an na awid ka niyan a akal. Omi, omi, omi. Ska i opama na ibarat na awid iran a akal. Aw, anda oto sabap na giyangkaya katatago tano sa doniya na tanto a magaan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya tito a kasokatan tano sa mapiya na giyangkaya kapakaoma tano sa akhirat. Ogaid na giyangkaya kapakaoma tano sa akhirat na kapriparadoan. Antonaa i mipriparado tano ron? Na makapagamal tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii sa Suratul Isra, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyaaloy ron o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a ayat a ika-13, ika-14. Giya ibarat na malo tano priparadoan. Ka kagiya di tano bes aya kapemagakalan so Allah subhanahu wa ta'ala. Kataya, matolik dn a imam si Sheikh Omar, na adn bo di niyan ogatolikan. Ogaid na kagiya sii sangkaya kawanan ka na so kiraman. Giyangkaya diwang ka na katibin. Totogoan ka iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkaya miyapasad tano sa giyangkaya doniya, na kaoma tano sa alongan a hari kiyama. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa kulla insanin alzamnahu Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Allahu Akbar. Langon a manosiya, palaya tano saya. Adi, ikhwani, aya misorat roo na kiraman katibin. Na pakisisalay iran rktano angkoto a inirecord iran. Na sii ko kapakawa sii sa yawmal qiyamah na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura." Na sa yawmal qiyamah, na masisalay tano oto a giyangkoto a inirecord o kiraman katibin. Na masisalay ka, na makaadap ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i pitharo niyan? "Iqra kitabak." Iqra kitabak. Kafa binafsikal yawma alayka hasiba. Masisalay tano. Naki, ska dn i batiya on. Angkanan a masisalay ngka. Sii ko August 20, antonaa i pinggalbk ka ko kiyapakanaw ngka. Sii ko tnga naik, so kiyaoto a alongan, so kiyapolid a alongan. So kiyagagawii niyan na sii pman ko miyagagawii na palaya on dn a mirirecord, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pnabati ko. Odi imanto i kapakabatiya tano na piyakayaya o. Apiya da so misis ka na, misis di nga pamakin'g ka, miyakayaya angkaya miyanggolawla ko. Manga oripn o Allah. Na kagiya kabatiya kan, iqra kitabak. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda oto sabap na bigan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapagintaw sa doniya, libre aya. Ba na minibayad tano. Adi di so pamana ka Kapangadi sa giyangkaya manga madrasa ka adn a enrollment fee. Pkabayad ka sa 100, enrollment fee oto sa giyangkaya manga lokal a madrasa. Igira pn a eskwela nga mala, imanto na enrollment o high school na 5,000. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya kiyasong tano sa doniya, ba na mini-enroll tano. Di dn manaya, di dn na free of charge. Inipoon ko kinimbawataan rktano na taman dn imanto na di tano di pragon angkaya doniya o Allah, na di dn a ba tano ron minibayad. Na kon. Giraw ka na madakl a pndibati sa chief, pamana miyamoko ako sa Margas na pitharo ka free of charge na. Sa kaimbaso ko. Ka sa kasawad pn ko miyaragon ka na mapasang ka pn. Na da dn a makaoma a malaikat a tig iyan a admin, bayadi ngka giyangkaya api na giyangkaya pimbaso ka na. O di na ska i pangowa sa sda. Ka pnowa ngka o pn so satiman a barko. Na da dn a makatalingoma a malaikat a tig iyan a admin, bayadi ngka angkaya sda o Allah subhanahu wa ta'ala. Da. Kaya bo man a pmbayadan tano sa giyangkaya doniya na so libor, so kominowa sa sda, initrabil iyan, pipasan iyan sa palengke, o mambo so adn a pwesto niyan sa palengke, na pagapin sa pwesto, na piyakapatopatong oto, plus, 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 giyoto i pmbayadan tano a per kilo a sda. Kna ba so sda i pphamasaan tano. Kaya pmbayadan tano na so libor o manga taw. Ka giyangkaya katatago tano sa giyangkaya doniya na aya bo a misyon tano sangkaya doniya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun." Di dn, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, mapipikir akn sa kiyaadn ako rkano, skano a manga jin ago skano a manga manosiya, inonta bo ka simbaan ako niyo. O simba tano so Allah subhanahu wa ta'ala. Sasakoyaan tano a giyangkaya simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ba adn a miyoona o Abu Bakar, ba adn a miyoona o Umar, ba adn a miyoona o Uthman sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da. Sasakataw dn a Tuhan tano, so bo so Allah subhanahu wa ta'ala. Sasakataw dn a Nabi tano, so bo so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sasatiman so Qur'an tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Oto na i justification anan. Na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Suratut Tawbah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Oto na i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratut Tawbah. Na ika-100 a ayat, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم الجنة تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم. Sadaqallahul azim. Katanto anaya a kna ba maona so manga, si Abu Bakar, sii rktano. Was-sabiquna al-awwalun, a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a miyangaona a manga sahaba o Nabi. Palapalaya siran roo oto matatago. Datar o manga ashara mubashirin na pd sangkaya manga sabiquna al-awwalun. Pmbtowan kiran a manga muhajirin wal ansar. Na da tano roo, na inisompat tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala, "Walladhina taba'uhum." Na go sadn sa tondog kiran a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na kiyababayaan akn siran sabap sa kiyababayaan ako iran. Pamana piyakandatar tano o Allah subhanahu wa ta'ala ago so manga muhajirin ago so manga ansar. Sktano a tondog kiran. "Wa a'adda lahumul jannata tajri tahtahal anharu khalidina fiha abada." Na iptilagad akn kiran, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkoto a sorga a pphamanoga sangkoto a kababaan iyan angkoto a manga lawasayg. Khapadalm siran on sa dayon dn sa pakataman. Dhalikal fawzul azim. Na giyanan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala i titho a kapagontok amay ko makowa niyo so sorga. Antonaa i sorga? Giyangkoto a lalayon dn matatago a giyangkaya lawasayg. Antonaa i lawasayg sii ko sorga? Anharun min ma'in ghayri asin. Giyangkoto a satiman a lawasayg, miyakalingalingaw, di dn a ibarat na kirsikan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Da ngka ron daan a pagonabaan o manga midadari. Subhanallah. Pagona srka na midadari, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu. Pkaripag ka man sangkoto a isa a lawasayg na gatas. Giya manga pon tano na, anda i kapaigoy rka sa gatas na, subhanallah. Palaya dn a pkapoti, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anharun min khamrin ladhdhatin lisharibin. Ay, ikatlo pman a lawasayg, na lawasayg a khamr, sii na pakabrg, na roo, na ipakabagr. Ipakabagr a gatagoan nga sa strength, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anharun min asalin musaffa, na gola a tanb, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ka an tano mbaloy a manisan a manga dato, na matarinti sa manga bai, oriyan o kapakapaigoy sii sa giyangkoto a miyaaloy a lawasayg ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Titiyalagan dn tano man o Allah subhanahu wa ta'ala. Bnar ko giyangkaya ibarat na magagdama tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pandemic, ba na kokoman saya o Nabi, oway. Aya miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa min abdin yaqa'u at-ta'un. Sadn sa oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, miyatig iyan a giyangkaya kiyasagad on o pandemic, basa ini o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bisabar iyan a katatago iyan ko katatagoan ko pandemic. Katawan iyan dn a aya mapnggolawla na illa ma kataballahu lahu. Ka so dn so Allah subhanahu wa ta'ala i mapnay o antonaa on i mapkoris ka, kabiktima ka angkaya pandemic, antaa ka di ka kabiktima. Na kiyokom o Nabi sallallahu alaihi wasallam a sadn sa manga taw a raotn a pandemic, na apiya di ron matay, na o mada so pandemic, na aya dn a imbgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala a balas na datar o balas o miyatay sa lalan ko Allah, shahid ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Maana, apiya giyangkaya kiyapakaoma a coronavirus na limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka o mada giyangkaya coronavirus, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya dn a kiyapatay tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyatay tano a shahid sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so miyangatay a shahid, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pnayawn o sorga, ando dn so langon dn a ipkhasigi tano. Skano a manga dato, antonaa i ipkhasigi niyo? Midadari. Antonaa i midadari? Na aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Rahman, fihinna khairatun hisan. Sii oto sa Suratul Rahman. Fihinna khairatun hisan. Sii sa giyangkoto a, sii sangkoto a sorga, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na adn a manga bilang a taw roo a miyamakataytay a manga bai. Hurun maqsuratun fil khiyam, a pakatatapokn siran o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a datar o diamond a manga tent. Giyangkoto a diamond a tent na aya kaporo iyan na 70 ka hasta na pure a diamond. Na sasaltan on a giyangkoto a hurun maqsuratun fil khiyam. Aya kon a kataid oto na kagiya mailay o Jibril alayhis salam a giyangkoto a mata niyan na di niyan ipegilay, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya di datar ka kaanekela na so manga libetona a manga raga niyan. Na paganay a datar ka anekela giyangkoto a manga raga niyan na miyakasojod so Jibril ka tig iyan o ba manga tihaya poon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na tig man o manga midadari a tig iyan a, ya Jibril, na di, bowat ka ka kena ba nan manga tihaya poon ko Allah ka katimen a bo angkaya manga ngipn ami. A giyangkaya ibarat na inisojod ka a miyailay ngka a manga sindaw. Na miyakagowat so Jibril alayhis salam, na tig iyan a, antonaa giyangkaya bai niyo a di iyan pgilaylay? Na tig iyan a, aya bo a ka ibarat a kipgilaylay niyan sa giyangkanan a mata niyan na makaoma so ummat o Nabi sallallahu alayhi wasallam. Antaa na manga ummat o Nabi? Amiruna bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Aya kon a ummat o Nabi sallallahu alayhi wasallam na pnampay sa mapiya, na psapar sa marata. Allah. Hurun maqsuratun fil khiyam. La yatmithunna insun qablahum wala jan. Giyangkanan a sislt san a midadari, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na da dn a bombabo miyakasiko a manosiya, apiya so manga jinn na da a miyakasiko sa giyangkanan a sislt sa giyangkanan a ipnayaw niyan so ummat o Nabi sallallahu alayhi wasallam. Igira pkhan'g aya manga bai na siran i silos. Tig iran a tonaa si pamana. Iya sambi a kami a pmli na matay da manga bai. Piyamanothol anan na iniiza anan o Aisha radiyallahu anha ko Nabi sallallahu alayhi wasallam. Na tig man o Nabi sallallahu alayhi wasallam, di ka dn, di nga dn anan awid na akal. Ka skano a poon sangkaya doniya a pmakasorgaan o Allah subhanahu wa ta'ala, na maka-70 mata kapagiyangkanan a manga tataid a bai ko sorga, na mas mataid kano a poon ko doniya o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto, insha Allahu ta'ala, na dowa ini a miyaginarapa, dato ago manga bai. Insha Allahu ta'ala, na saya kamo pagposa sa pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a so ndadarodopa, na skano dn i makapagonota ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala na baloyn o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a kobor iyan a rawda min riyadil jannah. Sktano langolangon a mbatabata, bila bo giyangkaya katitimo tano sa giyangkaya Dato Ismail, pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Makatotona tano, makasisiringan tano sii sa giyangkoto a rawda min riyadil jannah, na aya mala na makasold tano ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, mipagpda tano so Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ogo piya ko no indoa para sa giyangkai a mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala a bangsa tano. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Kadnan ami, giyangkaya oripn ka si Haji Nur a wata i solotan sa kamaling, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, baloy angka so kobor iyan a rawda min riyadil jannah. Pakasabar angka giyangkaya manga pamilya niyan a giyanatan iyan. Baloy angka ini a ndaw rkami, ya Rabbal Alamin. Matangkd ko manga ginawa mi a di mambo aya matay. Skami pman i pagndod rka, ya Rabbal Alamin. Maito mala a miyandosa i aki niya Haji Nur, rilaan ka on. Skami mambo a miyakatatayo oto ka sii imanto miyakatotona. Maito mala a miyangandodosa mi na rilaan ka rkami, ya Rabbal Alamin. So manga loks ami a mindod rka, Kadnan ami, maito mala a miyangandodosa iran, rilaan ka kiran ya Rabbal Alamin. Kapdiin ka so manga loks ami ko datar o kipagkapdiin iran rkami ko manga iko sa ko manga ito kami ya Rabbal Alamin. Pangnin ami rka giyangkaya kasasanat o kapphagintaw ami pantag sa kapakatatana angkaya pandemic. Ya Rabbal Alamin, tagoy kami ngka sa tito a kasabar, tagoy kami ngka sa tito a katadar o kapanarig rka ya Rabbal Alamin. Miyanarig kami rka ya Allah. Ya Rabbal Alamin, kapiyaratiyaya ami a da dn a mapenggolawla ami inonta bo sa kabaya ka ya Rabbal Alamin. So pngawapat rkami, inikawapat iyan a giyangkaya paniyakit a pandemic. Ya Allah, na pamakasorgaan ka siran ka miyangatay siran a shahid. O ba kami pkaapas ya Allah ko oriyan o kaangkatangka sangkaya pandemic. Ya Allah, pakimbagian ka rkami so balas a kasahid sa lalan rka ya Rabbal Alamin. So pngasakit a manga Muslim sangkaya pantag sa pandemic na pamakabagrang ka siran, pamakabagrang ka pn so pngasasakit a manga Muslim a apiya kna ba aya iran di magagdam iran a giyangkaya pandemic, a giyangkaya coronavirus ka manga pd a paniyakit, pamakabagrang ka siran ya Rabbal Alamin. Giyangkaya ingd ami a Barangay Datu Ismail na pakalintadan ka ini. Angkatan ka on so rarangit ka, angkatan ka on so tiyoba ka, ya Rabbal Alamin, so langon a miyakawid a akal a iyan sa giyangkaya skami a magingd, ploalowagan ka on ya Allah, plblogodan ka kiran so awid iran a akal, sii kami rka imanto makapgagaw ka da a kapgagawan ami a inonta ska bo, ya Rabbal Alamin. Natawakkal alaik, innaka anta tuhibbul mutawakkilin. Wa sallallahu ala khairil khalqi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tano di maririlayo. Tano di maririlayo. Oway, katharo sa langowan ta madawan, kompleto.